من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Tayi ay aytma d lqaɛida. Ddu zzi-s, ad tnejḥeḍ deg ddunit-ik. Ayen kan, d lḥaǧa tettḥibbiḍ-tt. Nettak-d akka lmital, xilla n ccabab-nneɣ, ttasen-d ɣur-neɣ, ad t-id-taf matalan, issen yiwet, teɛǧeb-as, ittḥibbi-tt, yebɣa ad tt-yaɣ. Walakin taqcict-nni iwala zzi-s ṣṣifat i yellan diri-tent. D ṣṣifat i yellan ur d-iwala ad tili d tameṭṭut ara d-irebbin dderya-s. Walakin ad tafeḍ iḥubb-itt, tfetten-it, teɛǧeb-as. Iḥar, mutaraddid, ad tt-iǧǧ i wudem n Ṛebbi. Amek ara tt-iǧǧ i wudem n Ṛebbi? Ad tt-iǧǧ i wudem n Ṛebbi, li'annu tayi ur tesɛi ara ṣṣifat i yellan iḥubb-itent Ṛebbi. Bimeɛna annu tayi ur tesɛi ara ṣṣifat i yellan iḥubb-itent Ṛebbi, u nekk ttḥibbiɣ-tt, u Ṛebbi ur yettḥibbi ara ṣṣifat-ayi. Yeɛni ad d-ttnazleɣ. F wacu ara d-ttnazleɣ? Ad d-ttnazleɣ رضا الله، لرضا الله عز وجل. Ya Ṛebbi, atan i wudem-ik, akka annect-a ḥubbeɣ-t, walakin i wudem-ik ǧǧiɣ-t, ya Ṛebbi, tɛawdeḍ-iyi-d axir. Ṛebbi ad s-d-iɛawed axir neɣ xaṭi? Yaqinan, ad yesɛu lyaqin, ad s-d-iɛawed Ṛebbi axir. Dalil, Ummu Salama, رضي الله عنها, asmi i yemmut urgaz-is, Zayd, رضي الله عنه. Asmi i yemmut urgaz-is, tettru fell-as. Wa Ummu Salama رضي الله عنها, d nettat i d-irwan lḥadit-agi f Nnabi صلى الله عليه وسلم i d-iqqaren annu ma yella yiwen teɣli-d fell-as lmuṣiba. Yiwen ma teɣli-d fell-as lmuṣiba, d acu ara d-yini? Ad idɛu Ṛebbi lɛalamin: Ya Ṛebbi, tɛawdeḍ-iyi-d axir-is. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. D nettat i d-irwan lḥadit-agi f Nnabi عليه الصلاة والسلام. Teɣli-d fell-as lmuṣiba. Immut urgaz-is. Nnan-as: "Dɛu s dduɛa-agi." D nettat i d-irwan f Nnabi عليه الصلاة والسلام. Tenna-t-id: "اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها", مع أنه tenna-yak d lmuḥal ay d-ixlef Ṛebbi i yiwen axir n Zayd. Zayd, tɛelmem ay aytma, d aṣḥabi aweḥdi, lwaḥid, i d-ittwadekren deg Lqur'an. Ittwadker-d s isem-is, s isem-is, deg surat Al-Aḥzab. Ixlef-as-d Ṛebbi lɛalamin argaz axir minhu, axir n Zayd. Deg lbal-is ulac argaz axir n Zayd. Ixlef-as-d Ṛebbi argaz axir n Zayd. Ixlef-as-d Ṛebbi argaz axir n Zayd. Menhu i s-d-ixlef Ṛebbi? Ixlef-as-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. فكن على يقين. Lḥaǧa teǧǧiḍ-tt i wudem n Ṛebbi, tedɛiḍ Ṛebbi, ya Ṛebbi texlfeḍ-iyi-d axir-is, wekkel amr i Ṛebbi. Eǧǧ-itt i Ṛebbi kan. Ṛebbi ad iqḍu ccɣalat-ik. Wa k-d-iɛawed Ṛebbi, ad k-d-ixlef Ṛebbi axir-is. Fa ma ara nhedder f irgazen, kadalik ḥetta deg lǧaneb n tmeṭṭut ay aytma. Ma yella iwsa-d ɣur-s yiwen d anexṭab, isɛa idrimen, labas bih, isɛa cci, isɛa ṭunubilat, isɛa ixxamen. Fa ma ara t-id-twali deg lǧiha n rrafahiya, labas bih. Ad tettmenni alukan ad tesɛu yiwen am winna, bac ad tɛic deg lehna. Walakin ma ara twali deg lǧaneb n ddin, ad t-id-twali d argaz yellan, mačči d argaz i d-iwin ad texdem axxam did-s. Mačči d argaz i d-iwin ad tṛebbi dderya-s did-s. Balak mačči d argaz yettẓallan, balak d argaz d asekran, balak, balak, balak. Fa ma ara tessali ad tessaṭer, ad teǧǧ cci-nni merra i t-id-tesɛa i wudem n Ṛebbi, li'annu mačči d argaz i yesserḍawen Ṛebbi, Ṛebbi raḥ as-d-ixlef axir. Fa nnisa ay aytma caqa'iq rrijal.